Ok, ua tau laj ntses siav lawm na. Kuv muab cov nqaij luas coj los mus ua laj ces kuv muab cov pob txha coj los mus ua soup na. Ready lauj, tuaj nrog kuv noj na cov phooj ywg na. Tuaj nrog kuv noj na, ua tiav lawm na, qab kawg li na. Zaum no ces tsis tau luag mus yuav tom lab noj ces yus laib ua yus hauv tsev noj na. Tom lab los peb yeej tsis tshua mus noj thiab rau qhov tias lub caij no ces muaj kab mob ces yeej tsis tau luag pais noj thiab na. Nrog kuv noj kuv cov ntses thiab kuv cov laj na. Ob pob ntawd yog mov nplaum na. Muab cub tau ces muab qhwv ntaub yas zoo ces yog leej twg noj ces cia li khaws kiag ib pob xwb, ces nws yooj yim dua. Tas ntawd yog mov txua na. Tuaj na, leej twg nyob ze kuv cov phooj ywg nyob hauv YouTube no thiab hauv Facebook los nyob qhov twg los xij, leej twg nyob ze ces tuaj nrog kuv noj na, cov phooj ywg txhua tus na nrog kuv noj. Qab kawg li na. Kuv thaij me me li no rau nej sawv daws saib xwb os. Es ua tsaug nej txhua leej txhua tus uas nej caum thiab saib kuv thiab txhawb nqa kuv na. Es ua tsaug nej txhua leej txhua tus cov phooj ywg zoo sawv daws. Mam ntsib nej dua lwm zaus na.